Karbi Anglong Youth Organization mati thi hek pen KAYA atum ingdeng trok amahang ke thegarni katalon Pini mati jong ni phai trokarni Silunijan IB along Karbi Anglong Youth Organization amahang ke thegarni katalon pon KAYO President Edward Ingtipensi ke kanghan asai dengpon Lapen aluhi aman pen kaprek asong atum chetong don KSA Methengtom Difu Branch President Mohes Teron UPKA Finance Secretary Bihimson Terang AKSU President Pritom Teron LDO Secretary Thengtom Teron KASDO President Rakesh Ronghang KHDRC President Mongol Terang JAAC President Sanjoy Tiso KAYA song atumpen kaningje pon ke Karbi Anglong Arada Farman ing tangkring pen chisong pipon jipusi ningje pon Junison Rongpi report ada itu non kebang gilang pujat kali kedang tang tu itu hai la perada jo ini itu chisong mong angbong no nasi non kebang gilang sutami itu hai la penong di long para phan ke chisong takai kita mi itu arjak sidi dah bini ingdeng trok Karbi Youth Organization nam hang ke thekalong nangati tongdun alhi ke hai tum tadu nangsaluhi nili pasuni kon paprang ko KSA hin pen ke hai tum do UPKA KSU LDO KASDO KHDRC lapen YAAC alang litum tame dak lapaso ingdeng trok Karbi Youth Organization amhang ke thekar chulo tong do palang pata suri akhir jume pajire lo lape ne tum Karbi Anglong Youth Organization pining aning kan trok nange pleng ana ni tum ningarong pik parpik na athe ni tum hang ka siksa ini kaduri anta hangga kailong le pakai klem pon tami ni tum unangke Karbi arada phantami klem pi pon no naben kewang gilang ani sutami ni tum Karbi Anglong arada hangki klem pon ji phansi tum kaita ne sirot kut naben arjak thik ji pusi na tumangno napajini pon arlo BJP Java Marcha President Harlongbi Phangcholapen BJP Local Committee President Elvinson Rongpiatum Duarbagori Constituency MEC Richard Tokbi Kapin Khata Tengpen Suri Photangka Kerap Kipidam Kahora Bakring Ingti Arong Buso Bea Hemalong Kerap Kipaledam Hi sir MBC local MBC ilito Richard Tokbi Kerap ponali tunggu pilon tela langli phan kipu jike ni tum kipu kang tong gela lo inut kang hon ka jinso ke thepi ga jo ni si ni tum bangta ladak non mili bangke pudam etlo pulote ladak 23 polling station do al duar baguri ke nang litum ta chini ta hai po labang so along bangke ni sitame along kaprek ke langdam mate kama thadam nang angkang the u aposi nilia hut adak pen mane dakete bokhet lo nili tuma polling pen chekoi not lo sitame alang litum long sitame aprang da kerap nang pajir lo nonson tin pen cheng lo la pen agriculture pen nang keli hormu sitame ni tum pi pajir long lo la pen labang so kisung ke phu a hem asar piburi non pute alang li arnamar ni plangdun endo alang li pirthe do un tika hursitame sarkar pen nang kapale labang so old age pension sitame ni tum pi pajir long tangte sar nali tum pini ladana ka humre ke kopia hamphang ba sinali tum ngor belek hamphang nali tum long ladana chipo ogdundo matang te pini ladak bangke isi nilia bangke amai phu moheta na ke thanik lo sitame ladak bangke ni tum la jitu polling station pho an hedi bel che thak grab lo ase ladak polling station pho angbong jitu kaching thur nai ya sayemu lahai aputhak kachini ya phat ba kopi ne akenang sonon ke wang yar ni rara to makidu ke sung kopi sia ki sung nai ma major lahai alam kachini ya phansini tumpu nang kaprek polling station nang humri bomsi piniani ada bohora living anang chorolo la pentang te pini dada nali tum nang humri arpu la pet nali jirpo men indut bhani phan pachini gima chorolo pini ni tum bang rapet la ke Shakti Kendro in charge Kajironga laso in charge ake hai Elvinson Rongpi sitame ni tum bang ikra perlo di
la pen do thulah matang te nili kading ye kangtung la lo kis nang litum si media tum si mane ason aron tangke kachini ta hai po non la bangso hem nang litum theklong lo kala je la dake people say hem so pipe dat ta hai pipe dat po alam ta do ta hai sitame ahok lo non isi PMAY sitame nang le bom lo pen la dak bangke nang litum lang dam lo pulo te nitum la dak mai parti lang le je la bangke BJP a parti la bangke BJP a parti kali puni nitum pini dersi la bangso akiram nang kapajir la son kali lo alang litum phan nang litum kisung ke phua bang phu tum phan sitame arji pon ikame ke dam tang ang som pen jitu nang kele nitum thek an la dak nitum ke deng nong an bangke nitum alang litum phan pipajir pon ibom no la pen pini sitame nitum asar tum bang aprang jitu kisung ke phu la hay alam chini si angtum kohora living a puling yong si lilo lo te alang litum han dirta en dam thap tu si nitum nang li la dakan nang humri iklo tapi alang litum la kisung ke phodat abang phu atum han kang hon ka jinso ke doko ka joy ni si nitum han nang pingkha diklo la sinang humri pa alang litum la son asaver sita nilihin pen akirap tekang tu pusi nitum no nang pajir itu tante la bangso sumar kisung ke phovek atung ke ningkan anbak do iglo tante ahormu bangke alang litum kisung ke pho nitum ka chinia teng pulo te la bangke ningkan pho aprang pen se kisung ke pho nituma MSc la bangso atenyor deng igdet pen aprang la se hala so hoda bangke a representative si trek nang jam lo pot ama se hala so kisung ke phu ke cheng hot ben bangke nilitum non ke dobom MSc ya bangke alang litum han ke langji atowan mate aja kong abidal di tante non nang litum han sina pin khat ma ela akai local ilitum MSc akai Richard Tok BC nang litum phan nang pin khama judak kisu ki phovek adim nang litum humri dam thala penla tangka sa ves dam pajir dam thapu nang litum hala pusona ka hu ne nang pin khat do ma tante ahlo nang li labang so alam thinang karju bangke nitum pini pukali patuni pensi nitum along puling station po angkang humri glo la se nitum cingki bo mahut over pun dan sitame cingki si je pinaba bangke kohora left right la pen diring PS humri ji labang so alam ni litum paklang iglo masinang litum haladak dam pulote behem abang la kisung ke kho hem humri itu pumasin nitum nang humri iglo abang pula besang ho sar FB labang so akora hem an along kisung doan pen sitame thek an pen serap chitulo ase kisuman atuman thata hai je kopi porsi ladak constituency ka prek pen pangbar dam lote ladak ka pakichet ma labang so alam thesi dame ni ladak thru nang litoma media hin hoi pen akera pen ajo nili pachini ikitu ahoklo Richard Tok bi aka hai ke dam tang akili ka hot bang ke independent ben si alang li chepa hai dun lo la haider api ilitum bang putte na khote ingjir tum sitame chichini je isi atams ke ningkan phowe ningkan phoang bong sitame ningkan himi ke independent candidate pupen ajo alang li aphan la pu masipa dokok lo thang ke klem ke dam aja kong horang awar sai pipe dar lo oi phir sitame non kachari bong Karbiang Long Autonomous Council CM ake hai Dr. Tuliram Ronghan alang li duar baguri arat sung dat pola pen hok pet duar baguri arat aparman karjap abang pulo pu chini si ake hai Richard Tok bi sara phansi tame puthot non ke dobo ma sarkar along chepa okpon lo chepa okpon det pena jo khala ningkan hinia bang kala pusi dam igjoi lo independent candidate pena jo lasi kedulang ningkan ke thom met lo ningkan ke thomang bong sitame ningkan hini ke lockdown la corona abur pena jo si ningkan hini bang ke pending it chat lo
la suang bong sidame alang lila duar baguri arar phan kamatha jok la ningkan hini lockdown ang bong sidame alang li thek ana sona bangke rada phan akirap nangwan pilo la se pinia ni tum dak nang kahumri ta ni tum bang patuni pen isi polling station pho angkang an krem kru pen senglok baguri kohra left right diring la suang bong ni tum isi a visit da la so visit ang bong pen si pini dak kohra left wing polling anang lelo nang le si la dak ni tum be sanghu atum hem anang humri iklo la si ni tum ka cheng hon MEC ke hai Richard tok bi hin pen sitame nang tum hala dak pale pen alang li tum pen chingki